agitation, our movement will continue. Sini agitation, sini movement, abo continue process atong nai. Sung kono somai bathakla takhurok bukhurok. Bwskangni salabo. Sung chaibo. Sini samung tangjaknai tongo ajagarogo norokni jotoni sohojogita sung nango kajei ang koinai sini central level hoite district level, divisional level, regional level, up to grassroots level porjonto जों सिनि organization no bwskangni salo taibo strengthen khlainani शक्तिशाली khlaina bagui जों jotono guruttopurno bhumika palon ma khlainai जों जनगणनि thani sini taku bukorokni thani borokni nogoma thangnai kokma sainai borokni bukhao जों sini organization kok pochogui marinai kajei angtei bisi bara kok saya tinini salo osok kok saina ani kok muthaka jotono hambai IPFT ayuglok tung sini dabi dati naman